Pamiarsa, puncak karya tawur tabuh gento miwah Ida Betara Turun Kabeh IBTK ring Pura Agung Besakih, Desa Besakih, Kabupaten Karangasem, kamargiang nemonin rahina purnama kedasa tanggal 24 Maret. Puncak karya IBTK inucap kapuput oleh Sasur Diri Sulinggih. Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang ring puncak karya Ida Betara Turun Kabeh warsane mangkin, daweg galah semeng sampun kamargiang upacara ring 26 komplek pura sawewidangan Pura Agung Besakih. Asapunika taler ring Pura Penataran Agung sampun kamargiang upacara. Pamekas ring Sanggar Tawang kaaturang bakti catur muka. Puncak upacara ring Pura Penataran Agung puniki kapuput olih pitung diri sulinggih, ritatkala Ida Betara katuran kapeselang kapuput kalih diri sulinggih ring pangemit karya, pangraja karya miwah ambal-ambal suang-suang adiri sulinggih. Dadosnyane samian wenten sasur diri sulinggih sane muput ring puncak karya Ida Betara Turun Kabeh Pura Agung Besakih. Nglantur raris Ida Betara malinggih kapeselang, raris Ida Betara katuran majaya-jaya. Risampun punika Ida Betara mawali ka Pasamuhan Agung. Utawi dudonan pamargi Ida Betara Turun Kabeh ring galah puniki merupakan puncak karya Ida Betara Turun Kabeh tahun 2024. Pada tanggal 24 Maret tahun 2024 puniki, prosesinya dari pagi aturang titiang, prosesinya ngelar bakti upakara di masing-masing pelinggih di Pura Agung Besakih. Keseluruhan pelinggih di Pura Agung Besakih ada 26 komplek pura. Bukan saja ring Penataran Agung, melainkan seluruh komplek pura yang ada di Pura Agung Besakih. Dari 26 komplek pura, kami perlu sampaikan, catur lawa, catur lawa Ida Betara nyejer di lawanya suang-suang. Catur lawa nyejer Ida Betara di lawanya suang-suang, taler katuran bakti pakidah di seluruh komplek pura yang ada 26 komplek pura punika. Nika kaitan prosesi di Penataran Agung, gelar bakti nepek jam 9.30, jam 10 hari ini, Ida Sulinggih sampun munggah di Balai Gajah. Dan bakti keseluruhan di Penataran Agung sudah siap, sudah siaga siap, di ajeng Padma Tiga digelar Kerbo Mules, ada cemeng, ada yos berana, ada anggrek ulan. Itu Brahma, Wisnu, Siwa. Kalau kerbonya kerbo cemeng hitam, tempatnya adalah di utara, di kerbo anggrek ulan adalah putih kuning, tempatnya di tengah, dan kerbo jos berana tempatnya di selatan. Itu di depan Padma Tiga gelar bakti. Dan bakti-bakti yang lain di Sanggar Tawang, mangke Sanggar Tawang Luring Kasa. Luring Kasa itu Sanggar Tawang yang ada di Penataran Agung ini, baktinya adalah catur muka. Juga soroan seluruh pelinggih yang ada dari Mandala 1 sampai Mandala yang ketujuh ring kiwa tengen, di atas kiwa tengen sunia, itu sami munggah upakara bakti. Ring galah inucap taler PJ Gubernur Bali Sang Made Mahendra Jaya ngaturang parama suksma majeng samian prawartaka karya Ida Betara Turun Kabeh, turmaning samian bagas sane sampun nyokong pamargin karya warsane mangkin, mawinan pamarginnyane sampun mamargi antar. Kepada panitia karya Betara Turun Kabeh luar biasa, juga kepada semua pihak yang mendukung kegiatan ini. Acaranya berjalan, titiang yakin astungkara akan labda karya nih, banyak sekali. Baik, makasih kepada pemerintah daerah kabupaten, kemudian kepada kelompok-kelompok masyarakat yang dengan sukarela mendukung kegiatan ini. Astungkara labda karya. Manut Jero Mangku Widiarta, pamargin Ida Betara Turun Kabeh warsane mangkin pinaka cihna rasa angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sane malinggih ring Pura Agung Besakih. Rasa angayu bagia ring sekala inucap kacihnayang antuk ngaturang sembah pangubaktian. Saputra, Bali TV.